Witajcie wszyscy. Bardzo się cieszę, że zaś się widzimy. Jako widzicie, nie jeżdżę dziś sama i no mam tu taką moja kamratka, to je beboczka Gretka. No, mieszka ze mną już jakiś czas, bo jak dostała ją na Geburtstag. No i tak tu ze mną siedzi. To je frelka, wiecie, tu nie widać, to ją myślę, że jako kiecka jej muszę złonaczyć. No ale to je Gretka i ona tu ze mną mieszka. No i fest przejemy, bo ja lubię takie śląskie straszki. I także se pomyślała, że jak już tu ta Gretka mam ze mną, to po prostu mili posprawią wam trochę o godaniu bojek i o tym, co też dobrego, psychologicznego idzie w tych bojkach znosić i też co takiego dobrego jest w tym, co by to dzieciom godać. Powiecie, nie? Jo, i no tam dużo o tej psychologii, no to też będzie o psychologii, o bojkach. Pierw tak rozumiem. Wiecie, bojki to mają rozmaite obie takie funkcje swoje, by powiedzieli. Do rozmaitych rzeczy się nadawają. I taką beboczka, czy bebok na przykład, to było, wiecie, to był taki straszek śląski, on nie był taki fes fajny, bo on był na to rozumili, co by się go te dzieci były. Co by nim je straszyć. Na przykład, jak tam te dzieci larmo robiły, tam wynokwiały, co, a było tam fez jakoś głośno i tam larmowały, no to zaroski tam mamulka albo tatulek, zaroski tam przylecieli do nich i gadają, byście cicho, bo bebok po was przyjdzie. No toż już wiecie, rozumili, że to nie ma fajne, nie? Już dawno psychologia powiedziała, że to nie jest fajne tam dzieci straszyć, nie jest fajne im takie rzeczy gadać, co by się boły. No nie, takie rzeczy się, rozumili, już nie robi, bo to nie jest dobre. No ale tak dawni mamulka albo tatulek robili, co by te dzieci były grzeczne. No i skiż tego, bo rozumajte tam beboki, straszki, tam utopce i co innego. Ale co takiego jeszcze większego jest we tych bojkach, jak już nie straszymy tych dzieci, to na co my te bojki mamy im gadać albo czytać. Widzicie, pierwsza rzecz, według mnie to jest najważniejsze te roski. To jest takie coś, że jako godamy do tych dzieci albo czytamy im coś ze książki, to my im rozumili, dawamy swój czas. I my są z nimi na chwilę. My musimy im ta bajka albo opowiedzieć, albo przeczytać, nie? No i to na chwilę my są razem. A to jest teraz fez ważne, bo wiecie, jako to jest w tym życiu teraz, nie? Każdy tam jakaś loto, tu coś tu trzeba załatwić, tu coś złonaczyć, tu, no to tam ciepną temu bajtlowi jaki tam ten tablet, nie? Tam mąż, puść se bajka, nie? I baw się. No a to się nie o to rozchodzi, tylko o to, co by my, choćby na chwilę roztomili, byli razem i tam poradzili sobie razem być i tam chwila co albo poczytać, albo pogodać, co by mieć tako richtig więź. Ale co jeszcze oprócz tego we takiej bojce jest? Pierwsza rzecz to jest coś takiego, że taka bojka to jest fez dobro do naszych dzieci, do ich wyobraźni, do ich ciekawości, bo to są takie rzeczy, roztomili, które są fez potem potrzebne we życiu. Jak już potem są więksi, są starsi, to ta ciekawość, ta wyobraźnia jest nam fez potrzebna. No i te bajki są na to, co by to w nas, choćby my tak powiedzieli, rozwinąć, choćby tak no to pomogło, co my są jeszcze bardziej ciekawi, jeszcze lepiej se tam poradzimy, co wyobrazić albo co. I zaś jeszcze, co jest takie ważne psychologiczne, to jest coś takiego, że w takiej bojce to najczęściej ten bohater ma coś tam do zrobienia i najczęściej to jest jakieś coś, jakiś problem na początku, nie? Albo tam jest sierotą, albo jest biedny, albo coś. No i musi se rady dać. No i roztomili, patrzcie, jako ty dziecko słyszy, że tam jako sierotka Marysia, albo tam inno jakoś śpiącą królewna, albo jakiś szewczyk, nie? Że oni tam mieli fez wiele tych roztomajtych problemów, no i oni se poradzili z tym rady dać, bo taką o tym ta bajka tam opowiada, nie? Jako to było,
No toż te dziecko też ma takie coś we sobie, ja też se dam rady, nie? Choby tam nie było mi tak do końca fajnie te roski, to wiem, że ja se też poradza rady dać. I co jeszcze? I na przykład w takiej bojce też je pokazane, jak se idzie radzić z rozmaitymi rzeczami, jak se z emocjami idzie radzić, jak se idzie z problemami rozmaitymi radzić, też jako świat wygląda, bo wiecie, roztomili. Fajnie teraz wszystko, nie? Że takie są teraski, są takie bojki, takie fest grzeczne, nie? Wszystko jest fajnie, wszystko się dobrze kończy i tak dalej. Ale tak doprawdy to też je na tym świecie wiele niefajnych rzeczy. No i jak takie dziecko zobaczy, że takie tam jest co złego w tym świecie, jest jako czarownica, jest jakie zło i ono na końcu roztomili jest jakoś tam ukorane, jest tak się coś tam z nim zrobi zawsze, że ono znikło, albo się wcześniej czarownica do pieca, albo zaś tam jaki zły czarownik umiera, albo tam się w coś zamienił. I zawsze jest tak, że dobro wygrywa w tym świecie. No i też wie takie dziecko, że że jest to zło, że można być takie coś, że coś niefajnego się trafi, ale ono też ma taką choby nadzieja, że se też poradzi, że se dorada. No i z tego też wie, że ten świat można nie jest taki różowy, cukierkowy, ale idzie se ze tym wszystkim rady dać. No i jeszcze, co takie hobby, ja bym powiedziała, to jest taki rozwój moralny. Tam jest powiedziane, wiele jest takich bojek roztomili, że jako tam jaki szewczyk, albo tam większy kominiarczyk, nie, idzie tam i pomogło komu po drodze, to potem on dostawał od tej osoby, albo tam są to jakieś zwierzaki, albo coś, też pomoc. No i takie dziecko, ono się uczy, że to jest dobre, że to jest fajne, że trzeba pomagać, że można też z kuli tego potem ktoś mu też pomoże. I jeszcze wiele fajnych rzeczy w tych bojkach, takich jeszcze fest bardziej psychologicznych, ale ja myślę, że innotela, bo prosto mi jakby ja tu zaczęła godać o tym, to ja mogę godać, bo ja tym fest przaja, tym bojkom i tym tam legendom i wszystkim, to jest taki mój konik, by mi powiedzieli. No toż, myślę, że innotela, jak zaś mi przyjdzie coś jeszcze na myśl, to jeszcze wam zrobię zaś inszy filmik. A dziśki to się pożegnamy. I co? Jako się wam podoba, to tam dajcie ta łapka do góry, dajcie ta subskrypcja. Wiecie, to nie o to się rozchodzi, że ja coś z tego mam, bo nie mam nic. I no, bez tuż ten YouTube po tym pokazuje to innym ludziom, a ja chcę, co by se więcej ludzi poradziło to obejrzeć. No cóż, do zobaczenia zaś. Grytka też wam tu macho. I ja wam też dziękuję, że mnie oglądacie. Czymcie się pyrsk.